menene chinde ajirie tabantaba. Hii ndio hali ya familia ya Mzee Nyamwaro na bibie Nyamoita ambao wamekuwa wakiishi katika hali tatanishi katika kijiji cha Sensi ndani ya eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii. Cyane kila mtuka mange enkora nyombe abochogete. Cyane kita abana bantu arete Familia ya Mzee Nyamwaro, ndugu na marafiki hawakuficha furaha yao baada ya mwakilishi wadi wa eneo hilo kuwajengea nyumba ambayo wamekuwa wakitamani kwa siku nyingi. Mugambi onchonge togokwira nilimbia mono. Mbabu ati nyumba mbabwate bari gotweru lakini wakorira amaya teganya sago seseni. Egento kende togogotebi tokogosaba omugambi onyare ko bakonya. Kero okorigereri nyumba ndagira mbabwati. Ebinto bya nyumba bagotumeka gitanda tibabwati, mattress mbabwati, ndagera mbabwati, no ene bintu bagotumeka utensils y'omugambi mbabwati. Korancho omugambi tware ko gosaba aso gwanja onyare ko bakonya efamilia yenyare ko gendera nere nyare korerekana buna abandi. N'abana imbegite skuru bagoseri arafu nainde ekende timbati inone gitanda wamenyere toboko. Kulingana na Mzee Nyamwaro na bibie, wamesema kwamba wamekuwa wakinyeshewa na kuteseka kwa muda mrefu kutokana na mvua nyingi ambayo imekuwa ikinyesha. Togo tebungo Nyamwaro embura ya ture nyinge baka yabatwerere nyumba asebaraire togo jikoligerere togo nyora maene enyumba na babatwerere nyumba. Togwagero mweshimiwa Njonga Nyagaka mweshimiwa Njonga Nyagaka gonde ai abuna atari minyokango bagajire nyumba. Ingoja rene tokorige emete tokobeka nyumba rero twagokire sana twarorira amabati aretirwe chibundi chiachiri chiabekire nyumba anko chandekire na anti bachandekire bamenyate nyumba emo no bagouta mbabwati bintu bakorarera ebirogo mbiyo nyumba muna moroje yani umechanderane menene chinde ajirie tabantaba. Majirani na marafiki hawakuficha furaha yao baada ya kumshukuru mwakilishi huyo, huku wakimwomba Gavana Arati pamoja na wahisani kujitokeza ili kusaidia familia hiyo ambayo imekumbwa na janga la umaskini kwa muda mrefu. Nikiripotia Kisii Hot, mimi ni Otusa Flavian, Sensi, kaunti ya Kisii.